געזינגען אמאל ביי די אושפיזין פון משה רבינו אפאר ניגונים לכבוד יום טוב, א ניגון וואס מ'האט געמאכט אויף אסף אויף אהיה חטא לישראל יפרח כשושנה, בעצם האב איך עס געמאכט אויף וויאזוי מ'האט געמאכט צדיק כתמר יפרח פאר די סאטמארער, וואס איז דאס מ'האט געמאכט פאר משפחת ראזענבוים, די אייניקלעך פון ר' מאיר קרעטשמער, ניגון איז געווען מכוון דער קרעטשמער רבי פון קרית גת, דער נייער רבי, בנו בכורו ממלא מקומו, עס האט זיך נישט אויסגעארבעט, מען האט געדארפט רעדן דארט און זיין ביי די אושפיזין, אבער דאס איז מיר, דאס איז פאר די גאנצע משפחה, און ס'איז פאר כלל ישראל, פאר סוכות בכלל, און פאר כלל ישראל בכלל, און ס'איז אויכעט שייך פאר פאר די רב קרית רמ"א מורי ורבי וואס דאס איז ראזענבערג איז אויך די זעלבע זאך יפרח כשושנה, אבער אוודאי גייט עס אויף כלל ישראל באופן כללי און ס'איז שייך פאר יעדן איינעם. און צדיק כתמר איז אויך שייך פאר יעדן צדיק און דאס איז שייך פאר כלל ישראל באופן כללי. ווען מיר זינגען דעם ניגון, די ווערטער איז מורא'דיגע ווערטער, אהיה כטל לישראל וואס דער אייבערשטער זאגט צו מ'זאגט אין שבת שובה ביי די הפטורה, זאל זיין אזוי ווי טל פאר די אידן. רש"י איז שוין מסביר די ענין פון טל, אז אפילו רעגן איז מער, אבער טל האט די רעגן איז דא מענטשן הולכי דרכים וואס ס'שטערט זיי, אבער טל איז א ענין וואס וואס נישטא קיינער וואס ס'שטערט זיי. ס'קען זיין וואס די בחינה פון די גאולה זאל זיין אתחלתא דגאולה שלבים שלבים, וועלן זיך אלע מתחבר זיין, דווקא בדרך הטבע וכו', אזוי ווי דווקא דער נס פורים וואס איז געווען בדרך הטבע אויף אסאך א קלענערע דרגה, האבן זיך מער מענטשן מתחבר געווען, און און די זעלבע זאך די די ענין פון אתחלתא דגאולה וואס גייט דווקא אויף דעם אופן, אזוי זענען זיך מער מענטשן מתחבר, בתרא מיום ליום ישועתו לאט לאט, ווי ס'שטייט אין ירושלמי דארט, הולך ויורד נכון היום לאט לאט, אז יבקע כשחר אורך, אז ס'גייט לאט לאט, און דאס איז די ענין פון אסתר, און דאס איז די ענין פון די גאולה וואס ס'גייט אויף דעם אופן זענען זיך מער מענטשן מתחבר. דאס איז די ענין פון די אהבת הנס, דווקא די ניסים וואס איז געווען בדרך הטבע, האבן זיך מער מענטשן מתחבר געווען. און אזוי איז יעדער ענין, די שבת איז די העכסטע, ליידער נישט יעדער איז זיך מתחבר, ימים טובים איז קלענער זענען זיך שמחה זענען זיך מער מענטשן מתחבר, חנוכה און פורים איז לכאורה נאך קלענער, איז זיך יעדער איינער מתחבר, מצוה חביבה, און די און פרסומי ניסא למטה מעשרה, און די זעלבע זאך פורים, הקרובים והרחוקים. און קען זיין אין דעם בחינה איז דא חול המועד אויכעט א ענין וואס יעדער איז זיך מתחבר, דווקא מיט די דווקא חול המועד יעדער איינער גייט אריין אין די סוכה מיט די ארבע מינים. איז אהיה כטל לישראל יפרח כשושנה, די אידן זענען פורח לאט לאט יפרח בימים צדיק אזוי ווי א שושנה, און ויך שרשיו כלבנה, ס'איז פארשידענע פשטים, לענינינו קען זיין די פשט, אזוי ווי די לבנה און די שיינקייט פון ירושלים, איז ווען די אידן זענען גרויס, כשזה קם זה נופל, איז שלאגט מען, פשטות איז פשט אז ס'איז דאס, אבער ס'איז פשט מען שלאגט די שרשים פון זה לעומת זה, מען רייסט אויס די שרשים פון זה לעומת זה, מיט דעם וואס די אידן בליען. און ווייטער שטייט דארט ילכו ינקותיו איז אויך פשט אז די קינדער גייען ווייטער מיטן זעלבן דרך, מ'איז מחנך די קינדער פון יונגווייז אן, והוא כזית הודו, דאס איז די שיינקייט פון די אידן, די הוד, דאס איז די בחינה פון אהרן הכהן, די סוכת שלום, און וריח כלבנון און ס'איז א ריח וואס ס'גייט וואס ס'גייט אויף דערווייטנס, אזוי ווי ירושלים איז געווען יפינו כמתות כל הארץ, אזוי ערליכע אידן איז זי אויך אין די בחינה פון וריח כלבנון. ישובו יושבי בצילו איז א רמז אויף די יום טוב סוכות, וואס ווי דער בארדיטשובער זאגט דעמאלטס איז תשובה מאהבה, יושבי בצילו בצילא דמהימנותא, דעמאלטס איז די תשובה מאהבה, סוכות איז דאך אויך בינה, בינה איז תשובה, נאר נאר וואס דען יעצט איז א העכערע בחינה פון תשובה מאהבה, איז יושבי בצילו אין סוכות איז די בחינה פון תשובה מאהבה. און דאס איז דער ענין וואס וואס דער ענין פון ישובו יושבי בצילו. מען האט גערעדט איז מען האט גערעדט א יפרח כשושנה איז א רמז אויף ראזענבוים און ראזענבערג איז ר' מאיר קרעטשמער דער מייסד פון שושלת קרעטשניף, ראזענבערג דאס איז דאס א חשובע משפחה פון די רבנים, און ישובו יושבי בצילו איז מרומז אויף דער רבי ר' מרדכי'לע וואס ער איז דער סוכות הייבט די סוכות הייבט זיך אן מיט זיין יארצייט, מען רעדט דער סוד התשובה פון רבי ר' מרדכי'לע, מען פארציילן א מעשה וואס דער רבי קרעטשניפער רבי פלעגט פארציילן, אז ס'איז געווען אמאל פאר ער פלעגט דארפן פארן אונטערוועגנס, איז געווען גאנצע הכנות, זיינע נסיעות כידוע געווען גרויסע תיקונים, געווען גרויסע הכנות, און ס'איז געווען אפאר וואכן האט געקענט זיין פארמאכט, אינמיטן האט ער געעפנט די טיר האט מען געוויסט אז ער פארט, אבער נאכדעם וואס ער האט שוין געעפנט די טיר האט קיינער נישט געטארט צוגיין צו אים, און האט זיך געזעגנט מיטן עולם און איז געפארן מאכן זיינע גרויסע תיקונים. און איז דעמאלטס געווען איין מאל עפעס א איד, א פשוט'ער איד, ער האט נישט געוואוסט, און עס איז געווען א פיקוח נפש זאך, דער רבי מרדכי איז ארויסגעגאנגען, האט ער גענומען שרייען, ער האט נעבעך געהאט זיין צרה דארט, דער רבי מרדכי האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט, איז ער האט געהערט ווי דער רבי מרדכי'לע ווינטשט זיך אלץ אן ער זאל זוכה זיין צו תשובה, האט ער עס אנגענומען ערנסט, האט ער געזאגט אז דער רבי וועט מיר אויסהערן ווינטש איך אים אן ער זאל זוכה זיין צו תשובה, האט ער געענטפערט אמן. און וויבאלד ער האט שוין געמאכט דער הפסק דער היסח הדעת האט ער שוין נישט געקענט פארן, און ער איז צוריק אין שטוב און האט זיך אנגעהויבן די הכנות נאכאמאל, אבער אלץ וועגן דעם ווייל א איד האט אים אנגעווינטשן זוכה זיין צו תשובה. און ווען מ'שמועסט אין ישיבה יושבי בצילי בצילי דמהימנותא סוכה איז טאקע די בחינה פון רבי מרדכי'לע די סוכות באופן כללי פאר אלע אידישע קינדער און מסוגל אויף די ענין פון תשובה מאהבה. איז זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע אז מיר זינגען דעם ניגון. דער ניגון האבן מיר געמאכט בשעתו אויף ברך עלינו ה' אלוקינו את השנה הזאת, אין קרעטשמע זאגט מען ברכנו אבינו, על כל פנים, מען בעט טאקע אז די יאר זאל שוין זיין א גוטע יאר, ואת זאל זיין ואת כל בני ישראל לטובה ותן ברכה על פני האדמה, ואת רבינו מטוב וברוך שנותן גשמים לטובה, דאס זאל זיין פון די גוטע יארן, ס'זאל זיין די שנת גאולה וישועה, אבער לכל הפחות זאל זיין גוט פאר אידישע קינדער ברוחניות וגשמיות. און האט געמאכט דעם ניגון ברך עלינו מיטן זינגען אזוי ווי מ'האט עס געמאכט בשעתו, און מ'האט עס יעצט ארויפגעלייגט לכבוד די חצרות הקודש, און מ'האט עס ארויפגעלייגט אויף אויף אחד טל לישראל, איז זאל מען זינגען דעם דעם ניגון. ברך עלינו ה' אלוקינו את השנה הזאת ואת כל מיני מיני תבואתה תבואתה לטובה. ברך עלינו ה' אלוקינו את השנה הזאת ואת כל מיני מיני תבואתה תבואתה לטובה. ותן ברכה על פני האדמה ותן ברכה על פני האדמה ותרבנו מטובה ותן ברכה על פני האדמה ותן ברכה על פני האדמה ותרבנו מטובה וברך שנתנו כשנים הטובות כשנים הטובות לברכה כי כן טוב ומטיב ומטיב אתה ומברך השנים וברך שנתנו כשנים הטובות כשנים הטובות לברכה כי כן טוב ומטיב ומטיב אתה ומברך השנים אהיה חטא לישראל יפרח כשושנה ויך שורשיו ויך שורשיו שורשיו כלבנון אהיה חטא לישראל יפרח כשושנה ויך שורשיו ויך שורשיו שורשיו כלבנון ילכו ילכו יונקותיו ויחזה יסודו וריח לו כלבנון ילכו ילכו יונקותיו ויחזה יסודו וריח לו כלבנון ישובו יושבי בצילו בצילא דמהימנותא ישובו יושבי בצילו צילא דמהימנותא ישובו יושבי בצילו בצילא דמהימנותא ישובו יושבי בצילו צילא דמהימנותא. דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע יסובבנו יבוננהו ווען מען איז ארומגענומען דורך מקיף פון סוכות איז יבוננהו די בינה עילאה טאקע קען מען זוכה זיין צו תשובה און דאס איז טאקע ווי שטייט דארט השם בדד ינחנו און אין די סוכה זיצט מען מיטן אייבערשטן אליין ואין עמו אל נאחז נישטא קיין אחיזת החיצונים און ביתר שאת ויתר עוז איז מען זוכה צו דעם ענין שמיני עצרת וואס דארף שוין נישט מלובש אין די סוכה, דאס איז שוין א בחינה פון השם הוא נחלתו. אבער על כל פנים דאס איז די הכנה צו דעם אין סוכות, די כח דקדושה פון סוכה, די לעכטיגקייט פון סוכה באגלייט אונז א גאנץ יאר, דער אייבערשטער העלפן טאקע דער פסוק זאל מקוים ווערן ברכות פאר אידישע קינדער, אידישע קינדער זאלן בליען, און דער אייבערשטער העלפן טאקע די צוויי חצרות, די חצר הקודש אין קרעטשניף זאל זיך זוכה זיין צו ווייקן צו ווייקן ביים הייליגן רבי'ן זכרונו לברכה אין ירושלים, און פאר די גאנצע משפחה בניו הצדיקים, פאר די גאנצע משפחה ארום און ארום, אלע זאלן זוכה זיין יפרח כשושנה, און די זעלבע זאך מורי ורבי דער רב אין קרית רמ"א, אויך וואס איך האב געהאט א גאנצע זכות אין דעם גאנצן ענין, אויך זיין יפרח כשושנה, און ס'זאל זיין מצודתו פרוסה, עס זאל קענען זיין דער שומר הגחלת שלא תכבה, אויפן דרך פון אבותינו ואבותינו הקדושים, דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.